Yn testyn o'r efengyl nôl Ioan, y 10fed benod ac adnod 28. Ioan penod 10, adnod 28. Emynau a dwy fy rhoddi iddynt fywyd tregwyddol, ac ni chyfrgollant byth, ac ni ddwg neb pwynt allan o'm llaw i. Mae'n cael ei bod yn deg dweud ar y cyfan, yn sicr yma yng Nghymru, nid oes fawr o broblem gan y mwyafrif o bobl a materion Cristnogol. Ceir rhai, efallai yn mynwesu'r grefydd, efallai wedi magu fynd i'r oedfa ar y sil, falle hyd yn oed, falle dwywaith ar y sil, ysgol sil. Ac os yn fath yna o berson sydd yn hoffi'r pethau yna fyddant siŵr o fod yn parhau i ryw raddau gweddill ei bywyd yn mynd i'r cwrdd. Yn aml iawn mae'r rhain yn gallu canu ac yn hoffi'r canu yn y lleisiau, yn y soprano, a'r alto, a'r bas, a'r tenor, ac yn hoffi'r solfa ac yn y blaen. Ac falle chi'n clywed, dwi wedi clywed y tipyn ar y radio ac ar y teledu, falle ar ôl clywed rhywun yn cael ei holi, ar ôl ennill y wobr gyntaf mewn rhyw gystadleuaeth, efallai ymhen 20 mlynedd, falle maen nhw wedi dweud, falle fel oedolion nawr, a maen nhw wedi sôn am eu plentyndod nhw, ac maen nhw'n aml yn cyfeirio at y capel fel dylanwad mawr ar ei bywyd eisteddfodol. Ac yn dweud, yr oedd y capel yn rhan anferth o'i magwraeth, ac yn ddiolchgar iawn i'r capel am y cyfle i berfformio, a'r cyfle i ganu, ac i adrodd, ac i ddarllen o flaen cynulleidfa. Mae'n anhygol. Yn y capel, dwi wedi cael yn magu am rhant, wedi cael ei magu, allan ni ddweud, heb lewyn ar dafod, does dim un siawns, dim gobaith o gwbl fod y capel wedi peri unrhyw ddylanwad lles i'w bywyd eisteddfodol, achos doedd dim perfformio yn ein capeli ni. I'r plant, i'r ifanc, nac i'r oedolion. Ond dyna i chi grefydd, dyna beth mae crefydd wedi dod i fod, a chi'n clywed drwy'r amser. Dyna chi her, fyddwch chi'n gallu gwrando ar unrhyw gyfweliad ar y teledu, a mi fydden nhw yn ddiolchgar ac chi'n gallu gweld pam, chi'n gallu gweld beth sydd wedi digwydd i Gapel Cymru dros y blynyddoedd, tra'r oedd pobl yn mynd i gapel, ond pan oedd yr efengyl wedi mynd, wedi diflannu, doedd yr efengyl ddim yn cael ei ffregethu mwyach yn y capeli. Ond beth wedi digwydd, oedd yna ryw elfen o'r cariad tuag at y pethau, at y Gymraeg. Am o'r ein yn pethau hyfryd, i ni'n hoffi nhw hefyd, i ni'n caru'r Gymraeg, caru'r iaith Gymraeg, dwlu gwrando ar eisteddfodau. Dwi'n dwlu ar eisteddfodau ar genedlaethol. Dwi'n rhoi radio ymlaen da fi, ar teledu ymlaen, dwi'n eisiau gweld uchafbwyntiau. Mae'n hyfryd i'w glywed a i clywed y canu, a gweld yr adrodd, ac i weld y plant yn dysgu, a mae'n dda i'w sgiliau nhw. Ond dyma'r tristwch mawr yw sawl capel sydd wedi hyfforddi'r rhain achos bod yr oedfa wedi troi i fod yn rhyw berfformiad. Beth am cael y plant lawr i'r blaen? Beth am cael yr ifan? Beth am mynd i ganu? Beth am yn 19? Ac mae wedi mynd yn rhyw fath o sioe. Sioe neis iawn, sneb yn cwestiwn i'r peth. Ond dwi ddim yn... Mae wedi helpu lot fawr ar gyfer sefyll o flaen cynulleidfa a'r pafiliwn yr Eisteddfod, yn wir, ac yn yr ysgol o flaen canodd o blant, mae wedi bod yn help mawr yna. Ond beth allan ni ddweud yw, dy'r capeli ddim wedi gwneud fawr lot o les i eneidiau unrhyw un. Doedd yr efengyl ddim na. A fe drodd e'n berfformiad. Ac erbyn hyn, mae hwnna wedi diflannu, achos neb yn mynd i'r capel dim mwy. Ac felly mae'r rhai capeli sydd dal yn bodoli a sy'n llawer mwy ysgol, maen nhw'n dwlu ar y perfformiad, ond nid ar gyfer yr Eisteddfod, dwi'n mwyn perfformiad yw e. Edrychwch arno fi, edrychwch pa mor ysbrydol ydw i. Os edrychwch ar y ffordd dwi'n canu'r gan yma. A sut mae'n mreichiau mynd lan, edrychwch ar yng ngwyneb i, a fy holl gorff, a dwi'n edrych mor ysbrydol, dwi'n caru Duw, ac mae'r geiriau yn dod mor hwydd, ac eto, does dim sancteiddrwydd, a does dim ymwahaniad o'r byd, does dim cadw'r sil, mae wedi hen fynd, mae'r efengyl wedi hen fynd, ond dyma beth ni'n gweld. Ac yn ei bywyd yn nhw, rhai sy'n ag unrhyw fath o
elfen o Gristnogaeth ar ôl. Does dim fawr o drafferth gyda nhw am unrhyw beth am y ffydd Gristnogol, achos maen nhw'n hoffi'r pethau yma. Achos beth mae'r pobl yma'n meddwl, y capelwyr a'r di-gapel, maen nhw'n meddwl, wel, dwi'n fodlon rhoi fyny â Gristnogaeth, a dwi'n fodlon mynd i'r cwrdd, achos fyna dwi'n clywed sut fedrai fod yn dda. Sut fedrai helpu pobl eraill. Ac os mae lle Cymraeg yw sut fedrai baratoi ar gyfer yr Eisteddfod, neu beth bynnag. Mae'r di-gapel yn hoffi ei elfennau o Gristnogaeth, achos maen nhw'n fodlon dweud bod yna rannau o'r moesau Cristnogol sydd yn dderbyniol. Dim y cyfan mwyafrif na, dwi'n licio'r mwyafrif o'r moesau Cristnogol, o na ladd, na latrata ac yn y blaen. Maen nhw'n fodlon ar heini. Falle maen nhw'n dewis un neu ddau, maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i gadw ato. Felly byddai mwyafrif, bydde chi'n mynd mas, bydde dim lot o broblem gyda nhw am Gristnogio. Dim lot o broblem am yr hyn sy'n cael ei bregethu yn y mwyafrif o capeli heddi. Ond dyma lle mae'r broblem, bydde'r mwyafrif gyda problem beth sy'n cael ei bregethu fan hyn. Falle mae'n arwydd i weld cyn lled i ni. Achos yr eiliad chi'n dod at y gwir efengil, mae yna broblem. Achos mae'r gwir efengil yn achosi ymryson, anghydfod. Mae e'n dramgwydd, ond mae e'n wir, mae'r Beibl yn dweud wrth ni bod yn mynd i fod, ac ni ddim yn mynd allan o'n ffordd i achosi tramgwydd, beth ni'n mynd allan o'n ffordd i wneud yw i gyhoeddi'r efengil. Ond mae e'n broblem. Mae e'n broblem i'r mwyafrif, yn sicr i gapelwyr, yn sicr i'r crefyddwyr, ond mae e'n broblem i'r byd. Newn nhw ddim hoffi unrhyw beth am y gwir ffydd Gristnogol, ond fydden nhw'n fodlon rhoi di fyny a Christnogaeth fodern. Wrth i ni fynd i fanylion yr efengil a chanlyniadau'r efengil y mywydau pobl, mae yn sicr yn mynd i achosi rhyw fath o dramgwydd. Yn y benod hon, yn y benod dwi'n newydd ddarllen, lle mae'r testun, os ewch chi nôl at adnod 19 a 20, dyma beth i ni'n darllen. Yna y byd drachem ymrafael ymysg yr Iddewon am yr ymodroddion hyn, a llawer ohonynt y ddywedasant, mae cythrael ganddo ac mae fe yn ynfydu. Paham y gwrandewch chi arno ef. Dyna beth oedd y pobl crefyddol yn dweud am yr Iesu. Fod cythrael ganddo. Allwch chi ddychmygu'r peth. Gwir efengil, y gwir bwrpas i Grist ddod, y gwir athrawedd, nid crefydd nawr, nid bod yn neis, nid bod yn dda, nid paratoi'r gyfer Eisteddfod, nid sut allan ni helpu'r tlawd a'r trydydd byd, nid yna yw crefydd, mae hwnna falle'n ganlyniad pethau eraill, a steb yn dweud bod dim i ddole ar heini, ond nid yna'r efengil. Ond pan mae'r efengil yn cael ei egluro'n glir, y mae pobl yn mynd yn grac. Gymaint felly bod nhw'n dweud hyn, mae cythrael ganddo. Mae e o Satan ei hun. Dyna beth wedyn nhw am Iesu Grist. A dyna beth maen nhw'n dweud am bobl sydd yn dilyn y gwir efengil. Dyna beth sy'n digwydd tro o tro. Does dim syndod felly bod pobl yn ymateb yn yr un ffordd pan maen nhw'n sylweddoli beth sy'n cael ei bregethu. Dwi ddim yn dod fel sioc, mae'n brifo, mae'n siom. Pan mae'r geiniog yn syrthio i'w le o'r diwedd, ac mae hwn yn syrthio i'w le, pan maen nhw'n dod i ddeall beth ni'n pregethu. I rai mae blynyddoedd yn mynd heidio, a beth mae'n dangos i chi, dyn nhw ddim wedi gwrando, ac maen nhw'n ddall yn ysbrydol, dyn nhw ddim yn deall beth sydd wedi cael ei bregethu, ond mae yna adeg yn dod pan mae yna rhyw dealltwriaeth yn dod, ac maen nhw'n cysau'r neges. Dal i broffesu Cristnogaeth, a fydden nhw'n ffeindio bai fel ar yr Iesu'n dweud mae cythrael gan hwn. Ac fe geir gwrthwynebiad ac atgasedd, ac ambell waith chi'n gweld y gwrthwynebiad mor ffyrnig. Ond beth ni'n deall o air Duw yw nid bai yr Iesu oedd e bod rhain yn ei alw e fod ganddo fe gythrael. Nid bai yr Iesu yw e. Heddi byddech chi'n cael pwyllgor bach i drafod y peth ac i weld, siŵr o fod oedd na fai rywle ar yr Iesu. Dyna be fydde heddi.
Siwr o fod, oedd yr Iesu wedi bod tipyn bach yn anoeth fan hyn, a ddim wedi dweud y peth cywir yn yr adeg cywir. Dyna beth bydd y pobl yn dweud heddi, hyd yn oed pobl Efengyl. Bydden nhw wedi dweud, fydden ni ddim yn delio da'r mater yna heddi, achos mae hwnna yn tramgwyddo, mae'r neges yna'n rhy blaen, ac felly dyw pobl ddim yn gyfarwydd y neges fel hyn, ac felly mae yna rhyw fai ar y ddwy ochr. Ond nid dyna fel mae pobl yn siarad heddi, dyna wastad sydd wedi bod. A pan mae pobl yn tramgwyddo gyda'r neges, maen nhw wastad yn dweud, wel mae yna fai ar y gar y Pregethwr, mae yna fai ar y capel, achos maen nhw wedi pwysleisio hwn, ac maen nhw'n ffyrnigo. Dwi ddim byd newydd, nag yw e, ond mae'n siom. Ond dyle fe byth dod fel sioc. Nid bai yr Iesu oedd e, bod yr Iddewon wedi dechrau cyhuddo fe o fod â chythrael. Ac nid bai yr Efengyl yw e. Nid bai yr Efengyl yw e, bod pobl yn licio dros yna ac yn mynd trwy'r drws a ffwrdd nhw am weddill i bywydau nhw, a ddim eisiau dod nôl beth to. Nid bai yr Efengyl yw e. Wrth gwrs mae'n gallu pwyntio at y Pregethwr ar y pryd. Wrth gwrs maen nhw'n mynd i wneud na. Ond beth i ni'n dweud, i ni'n gweddio bod ni mor ffyddlon a mor agos i air Duw. A beth sy'n rhaid i ni sylweddoli, dwi ddim yn dod fel sioc, reit cyn y benod hon, ac mae'n dod yn naturiol pam bod hwn yn digwydd yn y benod yma. Mae mor amlwg, mae'r neges mor glir fan hyn, dyw pobl ddim yn hoffi, dyw pobl ddim yn hoffi'r Efengyl. Bai pwy yw e? Bai pwy yw e dyw pobl ddim yn hoffi'r Efengyl? Dyna chi gwestiwn. Bai pwy yw e dyw pobl sy'n dod i'r oedfa am flwyddyn neu ddwy, neu tair, neu pump, neu 10 mlynedd, a dyn nhw ddim yn para ac maen nhw'n gwylltio ac maen nhw'n mynd. Pam fod pobl ddim yn fodlon dod mewn i'r oedfa? Bai pwy yw e? Wrth gwrs, fydd yna rai capeli'n dweud, wel, bai ni yw e, achos ni ddim yn dod â'r drums yma, a gitars, a gwisgo jeans. Wrth gwrs, bai chi yw e, chi ry hen ffasiwn. Neu, chi ddim yn cael y pizzas gorau mwy a blasus i ddenu pobl mewn. Wrth gwrs, dyna be fydd pobl yn dweud heddi. Ond y beth ni'n deall o hyn yw, nid bai yr Efengyl yw e, ond pechod sydd yn achosi hwn. Tywysog tangnefedd y gelwyr Cris. Gwrandewch ar y geiriau yma, Matthew 10:34. Na thebygwch fy nyfod i ddanfon tangnefedd ar y ddeiar. Ni ddeithim i ddanfon tangnefedd, ond cleddyf. Mae hwnna'n anhygoel, dwi'n dweud. Rhufeiniad 8:7. O blegyd syniad y cnawd sydd elyniaeth yn erbyn Duw, cynnes nid yw ddar ostyngedig i ddeddf Duw, o blegyd nid sgall chwaith. Dwi'n yn gallu. Mae yna rhywbeth gelynieithus. 1 Corinthiaid 2:14 eithir dyn aniannol nid yw yn derbyn y pethau sydd o ysbryd yw cynnes ffolineb ydynt ganddo ef ac nes gall ei gwybod o blegyd yn ysbrydol y bernir hwynt. Dyw pobl ddim yn hoffi yr Efengyl. Matthew 10:25. Digon i'r disgybl fod fel i athro a'r gwas fel i arglwydd. Os gael wasant berchen y tŷ yn Beelzebub, pa faint mwy ei dylwyth ef. Dwi ddim yn sioc i ni. Dwi ddim yn sioc i ni pan ni'n gweld pobl yn troi cefn yn llwyr ac am ddinistrio'r gwaith. Dwi ddim yn dod yn sioc i ni. Dyma sydd wrth yn rai, dyma sydd wrth galon y pechadur. Maen nhw'n cysau yr Efengyl, maen nhw'n cysau y gwir Efengyl. Maen nhw'n hoffi Efengyl, llawer yn hoffi'r Efengyl, ond nid y gwir Efengyl. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Rhoddion Dwyfol yn gyntaf, yn ôl yr adnod y testun, yn ail cyfrifoldeb dynol, ac yn anolaf cadernid trygwyddol. Wel, Rhoddion Dwyfol, adnod 28 a 29. Dyma i chi pam dyw pobl ddim yn hoffi'r Efengyl. A minnau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd trygwyddol ac ni chyfyrgollant byth ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Fy nhad i yr hwn a'i rhoddes i mi sydd fwy na phawb ac nes gall neb ei dwy'n hwynt allan o law fy nhad i. Yma'r cyfan o Dduw. Dyna chi un o'r rhesymau pan nad yw pobl yn hoffi yr Efengyl. Hyn ni'n gwybod yn athrawieithol ac yn ymarferol, ni fydd dim un bendith ysbrydol o unrhyw fath yn dod i enaid unrhyw ddyn, oni bai fod Duw ar waith. Oni bai mae Duw sydd yn gweithio tu ôl y cyfan, oni bai mae fe sydd yn trefnu'r cyfan, does dim un ffordd bydd na waith yn digwydd yn enaid unrhyw un. Trwy gydol yr ysgrythyr, pwysleisir mae gwaith yr arglwydd yw ein hiachawdwriaeth ni.
A fan hyn, ni'n gweld sut fod hyn yn achosi trafferth. Nid oes lle i falchder nag oes na. Does dim lle i weithredoedd dyn. Does dim lle o gwbl i hynny. Ni all dyn ddwy'n unrhyw clod iddo'i hun yn y gwir efengil. Mae'r cyfan o ras, mae hwnna'n broblem ond diwe. Dychmygwch chi rhywun yn rhoi tystiolaeth ac maen nhw eisiau dweud, wel, ges i fy magu fel hyn, a dwi wedi gwneud hyn ar llall, a dwi wedi bod yn dda, dwi wedi helpu. Does dim lle i hwnna. Dim byd i wneud â ni. Iesu Grist sydd yn rhoi y fendydd yr enaid. Os nad yw Crist yn rhoi bywyd tragwyddol i ni'n bersonol, yna nid yw'r fendydd yn eiddo i ni. Ond nid ydych chi'n gallu clywed cwyno crefyddwyr yn barod. Chi'n gweld, mae rhaid, be ni'n gwydiad o hwn, mae rhaid i iachawdwriaeth fod yn oruwch naturiol. Fedrwch chi ddim esbonio'r peth. Mae rhaid iddo fod o ddifri. Mae rhaid iddo fod yn rhywbeth i chi ddim yn gallu egluro a bod chi wedi dweud des i ddeall y peth a dyma penderfynnes i. Os ych chi'n mynd i fentro dweud eich bod chi wedi penderfynu dilyn y ffydd Gristnogol, yn allwn ni ddweud yn ddigon clir i chi, dydych chi ddim wedi deall y gwir efengil. Dim mater o chi yn penderfynu derbyn yr efengil. Nid chi sy'n dewis yr efengil. Pa mae Duw ar waith, i chi'n gallu dweud mae rhywbeth rhyfedd wedi digwydd, rhywsut neu gilydd, dechreuais i deimlo'r pwysau euogrwydd. Rhywsut neu gilydd, dechreuais i feddwl am dragwyddoldeb. Rhywsut neu gilydd, nes i dechrau sylweddoli fy mod i'n bechadur. Rhywsut neu gilydd, dechreuais i ofni'r beth, a camau yn arwain o un peth i'r llall. Yn sicr, pan ni'n dweud nad pawb sydd yn eiddo y fath fraint, nid pob un sydd yn mynd i dderbyn iachawdwriaeth. Chi'n gallu gweld yn barod fod pobl yn mynd yn flin. Os ewn ni fentro dweud fod Duw yn dewis o'r rhai, allech chi weld yn syth, mae pobl yn ffyrnigo ac yn dweud, dwi ddim yn hoffi'r athrawiaeth hynny, dwi ddim yn deg. Ond dyna be mae Crist yn dweud i hun, a minnau ydwyf yn rhoddi iddynt fywyd tragweddol. Fe sydd yn darparu'r cyfan. Fe sydd wedi talu'r pris i'n rhyddhau ni o gadwynau pechod ar un drwg. Fe sydd wedi bodloni gofynion y tad. Mwyn gallu rhoi i ni ei iachawdwriaeth, roedd rhaid i Iesu Grist ddod, roedd rhaid iddo gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Mae rhaid i hyn fod yn rhan anferth o dystiolaeth unrhyw un. Byddech chi'n gallu dweud hyn, oni bai i Grist ddod, bydde dim gobeith i mi, oni bai Iesu Grist gadw'r gyfraith yn fy lle fi. Doedd dim siawns gen i gadw'r gyfraith, doedd ddim yn gallu dod yn agos i gadw'r gyfraith, ond fe gadwodd Crist y gyfraith yn fy lle. Rhaid oedd cyrraedd safon y berffeithrwydd mwyn caniatáu mynediad i'r nefoedd. A dim ond Crist oedd yn gallu gwneud hynny. Amhosib i unrhyw un ohono ni i ddod yn agos i fodloni gofynion y tad. Ond dyma yw'r efengil, mae Iesu Grist yn rhoi bywyd tragweddol, fe sydd yn rhoi y cyfan sydd ei angen. A fe nath e lwyddo. Darllenwch i llyfrau hanes, darllenwch y Beibl. Ni allwch ddod o hyd i unrhyw fethiant ar ran yr Iesu. Ni bechodd Iesu Grist erioed. Fel ein cynrychiolydd perffaith, fe ddwedodd yr Iesu fe af i'r groes, ac fe gymerau'r gosb am eich methiant. Ar rhaid oedd i hyn ddigwydd, mwyn i ddallu rhoi bywyd tragweddol i ni. Mae'n dweud wrthyn ni fan hyn, a minnau ydw fy nhoddi iddynt bywyd tragweddol, mwyn rhoi bywyd tragweddol, roedd rhaid iddo fy wneud yr hyn oll, byw bywyd perffaith, cymryd y gosb. Dyna sut mae'n gallu rhoi bywyd tragweddol. Trwy ei waed yn llifo ar y groes, mae'n gallu golchi pob staen i ffwrdd drwy ddioddef y gosb ar y groes. Mae'n cyfwerth am marwolaeth tragweddol ei holl blant. Ac yna mae'r tad yn cosbi Iesu Grist yn ein lle ni. Dyma sy'n rhaid i ddigwydd. Mae rhaid i hyn fod yn rhan o'n tystiolaeth ni. Os ych chi'n honni fod yn Gristion, a'r unig tystiolaeth ych chi'n gallu dweud yw hyn, fe sy'r capel, fe gadwes i'r sil, dwi'n canu'r emynau, dwi'n helpu'r tlawd, a mae'r rhestr hir. Na, dyma beth chi'n goffi dweud. Dwi'n blentyn i'r arglwydd ar sail hyn yn unig, i'r Iesu ddod ac i fyw a marw ac atgyfodi, a fe wnaeth e hyn oll yn fy lle fi. Yn sylwch dim ond Iesu Grist sydd yn rhan o hyn. Grandewch ar hwn adnod 29. Fy nhad i, yr hwnnau'r rhoddes i mi sydd fwy na phawb. Mae'r tad wedi'r rhoed ni i'w fab.
Dyma chi rhyfeddo, dyma chi fendithion, dyma chi roddion, a mae Iesu Grist yn rhoi bywyd tragwyddol i ni, a mae'n neud e trwy fywyd a'i farwolaeth. Mae'r tad yn rhoi i ni ei ddefaid fel rhodd i'w fab. Mae'r rhoddion di rif yn un. Mae'n bentyrau o roddion. Mae'r tad yn rhoi i'r fab ei blant, ni fel y defaid ei borfod. Dyma beth yw'r rhyfeddod. Fy nhad i, yr hwn a'i rhoddes i mi sydd fwy na phawb. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, trefnwyd y cyfan, rhoddodd y tad, yr un sy'n fwy na phawb, rhoddwyd yr hoddion rhyfeddol yma i'w fab. Sef os ych chi'n Gristion, rhoddodd y tad chi i'w fab. A fe trefnwyd hyn cyn i'r byd cael ei greu. Mae rhi fawr i ni ddeall. Sneb yn honni bod ni'n deall y pethau yma. Sneb yn honni bod ni'n gallu ymgyffred nhw yn ei meddyliau ni a gallu gweld popeth. Na, mae'n amhosib, mae'n rhy fawr. Mae'r peth yn rhywbeth tragwyddol. Mae'n rhywbeth tu hwnt i'n deall ni. Beth i ni'n neud yw plygu lawr ac addoli. Mae'r tad wedi rhoi fy enau di i'w fab. Ac mae'r mab yn rhoi bywyd tragwyddol i fi. Mae'n roddion di ri yma. Dyna i chi drigared, dyma chi ras. Does dim gair arall sy'n gallu disgrifio'r efengyl. Gras yw'r cyfan. A dyma'r broblem, dyma pam dyw pobl ddim yn hoffi'r efengyl. Dyma pam maen nhw'n cyhuddo'r Iesu o fod â chythrael. Dyma pam maen nhw dal yn neud i'w blant i'w ddisgyblion. Dyna pam mae pobl yn ffyrnigo gymaint. Ac ambell waith chi'n gweld nhw wir yn ffyrnigo. Ac fewn nhw i bob math o bellteroedd i ddod â niwed i'r gwaith. A maen nhw'n cysau'r efengyl. Mae yna rhywbeth am yr efengyl sydd yn corddi, yn diwe? Mae'n gwylltio'n gacw. Mae'n peri i'r enaid i fod mor flin. Ac dyma'r un o'r ysymau, achos gras yw'r cyfan. Mae'n tramgwyddo balchder dyn. Os ych chi'n Gristion yma heddi, fyddwch chi'n tystio i hyn. Eich bod chi'n Gristion ar sail y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Bod chi'n dweud, oherwydd cyn i'r byd cael ei greu, i'r tad drefnu, a'r mab a'r ysbryd glân, i drefnu ffordd a chawdwriaeth, i'r tad rhoed eneidiau i'w fab, ac i'r mab ddweud fe ddo fi i'r byd, a fe dalai'r pris, a fe rodda fywyd tragwyddol iddyn, trwy fy mywyd a fy marwolaeth a fy atgofodiad, a'r ysbryd glân yn peri a plannu'r hedyn yn ein heneidiau ni, ac arwain i'r droed y groes. Mae'n anhygoel, dyna yw tystiolaeth. Fe ddyle tystiolaeth pawb fod â rhywbeth o'r elfen yna, falle ddim yr holl fanylion, ond byddwch chi'n dweud, fe ddigwyddodd rhywbeth rhyfedd i mi. Fedrai ddim egluro'r peth. Mae e tu hwnt i mi, fedrai ddim deall y peth, ond beth dwi yn gallu tystio yw, fe na Duw trwy ei ras gyffwrdd â fe enaid. Fe nath yr ysbryd glân dod o goleuo fe enaid, ac arwain fe enaid a droed y groes. Fe nes i ddod i ddeall pethau, gweld pethau, nes i erioed i ddeall o'r blaen, ac mae'r cyfan oherwydd hyn. Mae'r cyfan oherwydd yr adnodau emynau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, fe sy'n rhoi bywyd tragwyddol. Ac ni chyfyrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llawi. Fy nhad i yr hwn a'i rhoddes i mi sydd yn fwy na phawb, ac nes gall neb ei dwy'n hwynt allan o law fy nhad i. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Dyna yw beth y mae Duw y tad yn neud, ond mae dal cyfrifoldeb gan ddyn. Felly cyfrifoldeb dynol. I ni'n gwybod mae dechreuodd y gwaith cyn i'r byd cael ei greu. A'r cyfan o Dduw. Ei waith ef yw o'r cychwyn i'r diwedd, cyfan o ras. Ac eto mae yna gyfrifoldeb arno ni hefyd. Yn hyn i gyd, yn y darlun llawn, mae'r cyfan o Dduw. Heb i Dduw gwneud y cyfan, fydde dim modd i ni wneud unrhyw beth. Ond yn y cynllun, mae Duw wedi dweud yn yr iachawdwriaeth, mae ganddo ni ran i'w chwarae. Ond o Dduw yw'r cyfan, fydde ni'n gallu gwneud dim heb i Dduw, ond mae ganddo ni ran i'w gymryd. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Ac felly mae'n dweud fan hyn beth yw'n rhan ni, fe gallwn ni weld. Heb waith yr ysbryd glân yn bywhau yr enaid, byddwn ni'n farw. Ond pan mae e'n bywhau, mae'n peri'n bod ni'n gallu ymateb. Ond am ras iddo alluogi enaid llawn pechod
i gael yr awydd i ddod at Grist. Oni bai am ras Duw, bydde dim awydd ynom i ddod at Grist. A dyna i chi awydd. Dyna i chi awydd sy'n dod. A ydych chi'n gallu egluro o ble ddath yr awydd i geisio Crist. Ond dyna yw arwydd eto, mae'r hyn o Dduw, ei fod e wir o Dduw, pan dath yr awydd i'w geisio. Yr adnod blaenorol yn yr benod yma, adnod 27, y mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i, a mi ei hadwain hwynt a hwy am canlynant i. Mae'n rhyfedd un adnod yn sôn am y cyfan o Dduw, ac yna chi'n cael yr adnod blaenorol yn dweud mae fy nefaid i'n gwrando fy llais i, a mi ei hadwain hwynt a hwy am canlynant i. Mae'n anhygoel dyna chi gyfrifoldeb dyn, ac eto mae'r ddoi yn gywir, ac mae'n gwneud synwyr. Dyna ein cyfrifoldeb ni, dyna yw eich cyfrifoldeb chi. Os oes yna rhywun yn gwrando sydd yn teimlo'r awydd, yr angen i ddod at Grist, yna fel dywed yr adnod, beth sy'n rhaid i chi wneud? Rhaid i chi wrando ar eilais. Dyna chi'r cyngor cyntaf. Mae'n sgil anodd iawn. Dwi wedi dod i'r casgliad. Efallai bod eisiau gwneud mwy mewn addysg yn gyffredinol, achos dwi'n gweld y diffyg gwrando yma yn cynyddu. Mae'n mynd yn fwy yn sicr ers Covid, mae wedi mynd yn anoddach. Chi'n gweld disgyblion yn ffeindio fe'n anodd iawn i'w wrando. Ond mae wedi bod yn broblem yn yr eglwys ers y cychwyn. Gallu i'w wrando. A chi'n gweld rhai yn dod i oedfa, chi'n gwybod dyn nhw ddim yn gwrando. Wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol ac yn dod, a falle yn cymryd nodniadau, maen nhw'n ysgrifennu'r geiriau sy'n cael ei ddweud lawr, ac mae'n union beth sydd wedi cael ei ddweud o'r pulpit, ond dyn nhw ddim wedi gwrando gair. Dyn nhw'n gwybod unrhyw beth am wir ystyr y neges, ond maen nhw wedi clywed, ond dyn nhw wedi gwrando. Ond dyna beth sy'n bwysig. Dyma beth mae'n dweud fan hyn, a mae fy nefaid i yn gwrando fy llais. Chi'n gallu cael sgwrs ar rhywun a chi'n gwybod nhw ddim yn gwrando. Chi'n gweld nhw'n edrych fan hyn ac edrych fan draw. A chi'n gwybod, does gan rhain ddim syniad am beth chi'n sôn. A pethau chi'n holi cwestiwn ydyn nhw'n dweud, dwedwch na to, achos chi'n gwybod ydyn nhw ddim yn gwrando. Mae'n sgil ond dwi. Ond yn ysbrydol, mae'n drasiedi o'r mwyaf. Dwi wedi gweld rhai, dwi wedi pregethu, a dwi wedi gweld rhai yn nodio, yn cytuno. Fi'n gwybod, does dim un ffordd bod rhain yn cytuno. Dwi'n gwybod o'r cychwyn, dwi'n rhain ddim yn hoffi beth sydd wedi cael ei ddweud. Ac eto, maen nhw'n nodio, fi'n credu maen nhw'n nodio ar y sŵn, ar y sain sydd yn dod o'r gennau, a dyn nhw'n gwybod am be ni'n sôn. O, maen nhw fyna ar y diwedd yn diolch yn fawr i chi. Rhai, wrth gwrs, rhai ddim yn diolch ac yn mynd yn flin. Ond i chi'n gwybod dwi'n rhain ddim wedi gwrando. Ond oes na rhywun falle'n gwrando ar y we, ac ei bod nhw wir yn gwrando. Mae'r awydd yna, mae'n rhywbeth wedi digwydd, mae'n rhywbeth o Dduw. Yn y darlun mawr, mae'r cyfan o Dduw. Ac yn eich rhan bach chi, i chi yn chwarae'ch rhan. Ond mae rhaid i chi wrando. Mae rhaid chi cymryd y cyfrifoldeb. Gwrando ar y fengil, nid i wrthod, nid troi cefn arno, nid dadle pa mor eithafol yw e. Os felly chi fel yr rhaid ysgrifur yn yr adnodau blaenorol. Gwrandewch ar adnod 25. Yr Iesu atebodd iddynt, mi addywedais i chwi ac nid ydych yn credu. A gweithredoedd yr wyf fi yn ei gwneithur yn enw fy nhad, y mae y rhai hynny yn tystiolaethu amdano fi, ond chwi nid ydych yn credu. Cynnes nid ydych chwi o'm defaid i, fel y dywedais i chwi. Ond dyna pam fod pobl mor flin yn erbyn yr efengyl. Pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar y fengil, dyn nhw ddim yn credu'r efengyl. Maen nhw'n credu crefydd, maen nhw'n credu yn y ffydd efengyledd fodern, maen nhw'n credu mewn Duw caria Duw, maen nhw'n credu mewn rhyw fath o faddeuant a bywyd trygwyddol. Gewch chi gario ymlaen i feddwi, gewch chi gario ymlaen i gyd fyw, gewch chi gario ymlaen i dorri'r saboth, gewch chi gario ymlaen i be bych chi moyn, gewch chi gario ymlaen i addoli fi fe bydau rhai yn yr Hen Testament yn addoli bal. A dyna'r efengyl. Ond pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwir efengyl, a sancteiddrwydd, a ffyrdeb Crist, dyn nhw ddim yn hoffi fe. Pam? Dyn nhw ddim yn credu. Pam? Canis nid ydych chwi o'm defaid i, fel y dywedais i chwi. Dychmygwch, mae'r union yr un sefyllfa nawr ac oedd e pryd ni. Oedd yr Iesu yn edrych ar yr arweinwyr crefyddol ac yn siarad gyda nhw ac yn edrych ar nhw'n meddwl ac yn dweud ac yn ei gehyddo fe fod cythrael, fod e'n un o'r cythreiliaid. Ond dyna chi wahaniaeth yn yr ymateb i'r defaid. Mae'r defaid, y gwir defaid, yn ymateb yn wahanol.
Yr rhai yr hoddodd y tad i'w fab. Yr rhai yr hoddodd y mab bywyd trygwyddol iddynt i'w y defaid, yr eneidiau sydd yn gwrando ar ei lais e. Nawr, yn ddiweddar, mae yna cae sydd fel rhan o'n garni, diweddar mae yna ffens, ond mae yna defaid. Mae yna bentwr y defaid wedi dod yn ddiweddar, a fi wedi'n gweld defaid bob boreth mynd ar cwn am wac. Ond nawr, maen nhw rhan o'r ardd bron iawn. Ond am sŵn, mae'n anhygol. Mae'r brefi mor uchel, byddwch chi'n credu pa mor uchel yw. Yn trwy'r nos a'r bore, ac maen nhw'n... Ond beth sydd yn anhygol yw pa mae'r oen, mae'r fam yn brefi, ac mae'n uchel. A chi'n clywed sŵn yn y pellter o'r oen bach. Ac yna chi'n gweld coesau bach yn carlamu lan y cae. Ac yn brefi nes, a mae'n tywelu pa mae'r fam a'r oen yn dod at ei gilydd. Mae'n dawel. Ond mae'r oen bach di clywed llais y fam. Mae'n nabod llais y fam. Ac mae'n crio tan bod yn dod at y fam. Mae'n digwydd bob dydd ar y funud, i ni'n clywed nhw bob dydd. A dyna beth yw dod yn Gristion. Mae'r defaid yn nabod yr un sy'n galw. Pa mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, falle am gyfnod byr fydd na rhyw atgasedd a rhywbeth neu gilydd, ond mae yna rhywbeth, pa mae'n waith o Dduw, mae'r atgasedd yn mynd a mae'r ymateb yn newid, a chi'n gweld nawr, nid y geiniog yn syrthio i'w le o ymhlith pobl sy'n galw hunan yn Gristnogion, ac yna maen nhw'n cael drws yn glep, ac maen nhw'n dweud pob math o bethau hyll am y neges, ac maen nhw'n ffwrdd â nhw'n gwasgaru pethau dros y lle i gyd. Dyna'r gwahaniaeth, pa mae'r geiniog yn syrthio nhw, maen nhw'n cysau'r efengil. Ond am newid, pa mae rwy'n yn dod i'r oedfa, ac mae'r galon yn meddalhau, ac maen nhw'n clywed yr efengil, ac maen nhw'n clywed llais, mi glywaf dyna'r lais, yn galw arna fi. A mae yna wahaniaeth anferth yn hynny, chi'n gweld y newid, mae gras ar waith yn ei bywydau nhw, ac nawr maen nhw'n dod yn gweld eu pechod, a maen nhw'n clywed llais y bugail. Dyna beth yw e, mae'r defaid yn nabod llais yr arglwydd. Mae'r gwahaniaeth yn anferth. Yn anffodus dyddiau, mae be ni'n gweld yw pobl sy'n dod i cysau'r gwir efengil, a mynd i fanna i ble mae yna efengil llawer mwy cysurus sy'n cael ei ffrigethu. Os allwn ni hyd yn oed mentro galw yn efengil. Adnod 4 o benod yma. Ac wedi iddo yrru allan ei ddefaid ei hun, yma i fe yn myned o'i blaen hwy, a'r defaid sydd yn ei ganlyn ef o blegyd y maint yn adnabod ei lais. Maen nhw'n dechrau dilyn yr Iesu. Ond dyna sydd yn digwydd pan mae enaid yn dod yn Gristion. Pa fod Duw y tad a'r mab a'r ysbryd glân wedi gwneud yr hyn oll oedd yn angenrheidiol. Ac yna mae'r enaid yn dechrau meddwl pa mae'r ysbryd glân di plannu hedyn yn enaid y pechadur. Ac maen nhw'n dechrau teimlo'r awydd i wrando a ddim i gwyno. Ac i blygu yn lle styfnigio. Maen nhw yn newid, mae yna rhywbeth i dod. Dyn nhw dal ddim yn Gristnogion eto, gael ddweud. Dyn nhw dal ddim wedi dod ar droed y groes, ond mae'r gwaith wedi cychwyn. Ac maen nhw'n gwrando fel yr oen bach yn clywed llais y fam. Mae'n dod a mae'n galw, falle mae yna cri yn dod ar enaid. Tan yn dod ar droed y groes. Dyma yw Cristnogaeth. Falle bod yna gyfnod o ofni a cheisio, ond mae yna wrandawiaid. Mae'r enaid yn gwrando ac yn cymryd sylw, mae'n awydd i ddod mwy ac i ddilyn yr Iesu. Dilyn y llais, yr holl ffordd a droed y groes. Efallai wedi clywed y pregethwr yn dweud wrth droed y groes. Yno y dowch ar draws Iesu Grist gyda'i ddwylo pur ar led. Ac yno ar y groes, mae Iesu Grist yn cymryd y gosb am eich pechodau chi. Ac os dowch chi at Grist, fe fydd yn cymryd eich pechodau a'i hoelio ar y groes. A bydd y gwaed sydd yn llifo yn eich golchi chi'n lan. A fydd y bywyd perffaith fi oedd e fyw yn ystod i fywyd e'r clogin o berffeithrwydd yn cael ei roed i chi a'ch gorchuddio chi'n llwyr. Na fydd yr eogrwydd yn diflannu. Dyma beth sydd yn digwydd. Mae'r ofn yn mynd.
trwy ras. Mae'r gwaith wedi cychwyn cyn i'r byd cael ei greu. Mae'r tad wedi dewis i ddefaid yr hoed i'w fab. Mae'r mab yn dod i rhoi bywyd trigwyddol i'w blant. Mae'n byw y bywyd perffaith. Mae'n marw ar y groes. Mae'n atgyfodi gan concro'r beth. Mae'n esgyn i'r neb. Mae'n eiriol dros ni. Mae'r ysbryd glân yn dod a plannu hedyn. Mae'r gwaith mor anferth. Ond yna, beth i ni'n goffa wneud yw gwrando. A dilyn, na gyd i ni'n goffa wneud, a mae hwnna gyd o'n dod o Dduw, fyddwn ni'n gallu gwrando na dilyn heb i ras ond mae'n rhoi nerth i chi, ond mae dal rhaid i chi ddod, mae dal rhaid i chi wrando. Ac wrth ddod at Grist a chyffesu, mae'n helpu chi cyffesu hyd yn oed. Mae'n helpu chi edifarhau, ac mae'n maddau chi. Lle gynt o'ch chi'n dadle, yn ffyrnig efallai. Dweud bod yn rhy eithafol. Chi ddim yn hoffi clywed am yr efengyl yma, ond nawr mae rhywbeth i newid. Y deheuad i glywed mwy. Nawr, fe wel y pechadur y neges yn un llawn gobeith. Gynt falle yn teimlo, wel, mae hwn sôn am lot o bethau sy'n yn frawachus. Yn dychryn ni. Fedra ddim bod fel yna, fallai ddim byw y safon. Wel, chi ddim yn galw yno chi byw y safon. I ennill iachawdwriaeth yn i'w. Mae Crist wedi talu'r pris. A nawr i chi'n gweld gras ar waith. Gai ofyn os yna rai sy'n gwrando sydd yn ceisio efallai. Yna beth yw'r cyngor? Wel, dewch at Grist, dilynwch ei lais. Os chi'n clywed ei lais, dewch at y llais. Dyna'r unig cyngor ni'n gallu rhoi. Dewch at Grist. Dyna'r unig obaith sydd i chi. I orffen ac yn fyr, cadernu trigwyddol. Mae'n amlwg. Does dim eisiau dweud llawer fan hyn, achos mae wedi cael ei ddweud yn barod. Yn enwedig yn y pwynt cyntaf, mae'r pwynt olaf yw cadernid tragwyddol. Mae safle'r Cristion mor bendant, mor glir, mor gadar, mor saff. Mae ddarllen y testyn eto, a minnau ydw yn rhoddi iddynt, mae'r Iesu yn rhoi, os yw'r Iesu yn rhoi, mae'n saff, yn diwe? Os dwi'n rhoi rhywbeth i chi, dwi ddim mor sicr. Os dwi'n addo i chi, dwi'n addewid na ddim lot o werth, mae'n werth rhywbeth, ond allan ni fod yn torri fe'n ddigon hwydd. Allan ni fod yn flin, neu fod yn stwbl, neu anghofio, neu beth bynnag. Pa mae'r Iesu'n rhoi rhywbeth i chi, mae e mor sicr, mae e mor gadarn, does dim cwestiwn am y peth. Gwrandewch, a minnau a dwi'n rhoddi iddynt fywyd tragwyddol. Does dim cwestiwn fyna. Dwi ddim yn dweud, os, mae e'n rhoi bywyd tragwyddol, ac ni chyfrgollant byth. Chi ddim yn mynd i golli fe, byth. Unwaith chi'n gael mae ganddoch chi am byth. A wedyn y dar yma, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. I ni mor saff i ni yng Nghrist. Sdim ots pwy sy'n ti fas yn cyhyddo, sdim ots pwy sy'n ti fas yn dod ag amheuon, sdim ots sut i ni'n teimlo hyd yn oed. Unwaith i ni yn ei lawen, ni'n saff. Am figael, allwch chi'n cael bigael gwell na hyn. Fy nhad i'r hwn a'r hoddes i mi sydd fwy na phawb. Dyna chi gadernid, mae Duw y Tad sydd wedi'n dewis ni, rhoi i'w fab, a'r mab yn dod y talu'r pris ar ein rhan ni, mae Duw yn fwy na phawb. Dyna chi be mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, mae'n fwy na phob crefydd, mae'n fwy na phob athroniaeth, mae'n fwy na phawb. Dyna pa mor saff yw'r Cristion. Fy nhad i'r hwn a'r rhoddes i mi sydd fwy na phawb, ac nis gall neb ei dwy'n hwynt allan o'm law fy nhad. Dyna chi addewid. Does neb, ac mae yna bobl yn trio, does na? I ni'n gweld y bron iawn nawr yn wythnosol. Mae fel petai pobl yn trio i gorau glas sydd yn nistrio'r gwir efengyl. Ond dyma chi'r addewid. Nis gall neb ei dwy'n hwynt allan o law fy nhad i. Os gai ddweud hefyd wrth fy'n heibio fan hyn, os i ni yn ei law ni'n saff. Ambell rhaid ni ddim yn teimlo saff efallai bod yna ofned i ri yn dod. Ond pa mor saff yw safle'r Cristion. Am gadernid sydd yr enaid i'r ddafad a wrandawodd ar lais y bigael, ar lais yr Iesu, yr enaid a glywodd grondawiad o'r efengyl ac a geisiodd ac a ddilynodd y llais yr holl ffordd at droed y groes, yr enaid a dderbyniodd rhodd arall. Dyma chi Rhoddion, rhodd o ffydd. Mae yna rhodd arall. Mae'r Rhoddion yma, ni'n cael ei rhoi gan y tad i'r mab. Mae'r mab yn rhoi bywyd tragwyddol i ni, ond yn y bywyd tragwyddol mae'n rhoi rhodd o ffydd i ni. Ffydd a chybol i gallu ymddiried yn y hyneidiau yn yr arglwydd Iesu Grist. Ffydd i allu mynwesu
Yr arglwydd Iesu Grist. A dim ond un canlyniad all fod, sef cadernau trygwyddol. Nid yw yn bosib i'r iachawdwriaeth yma fethu. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Nid yw cynlluniau yr un sydd yn fwy na phawb. Yr un sydd yn holl alluog. Ni all fethu. Mae'r enaid yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. Hyd yn oed pan fod yr enaid yn amau ac yn crwydro ac yn syrthio i bechod hyd yn oed, mae e dal yn ddiogel yng Nghrist. Nid yw yn bosibl i afael yr arglwydd lacio ar ein heneidiau ni. Falle byddwn ni'n llacio ar ein gafel ohono ef, dwi'n naill fan hyn yn fan draw, os yw gafael yr Iesu arno ni ei ddefaid yn gadarn ac mae e wedi addo, ni fydd neb yn eich plycio allan o fy llaw, yna ni'n saff. Nid yw yn bosib i'r un ddafad fynd ar goll yn llwyr. O fi defaid yn crwydro, ond fyddwn ni byth yn mynd ar goll yn llwyr, os yn ddefaid. Dyna'r cwestiwn. Os y'n ni'n wir un o'i ddefaid ef. Ac os y'n ni'n un o'i ddefaid ef, fyddwn ni'n dwlu ar ei laisef. Ac os chi'n dwlu ar ei laisef, byddwch chi'n dwlu ar yr efengyl, fydd yna gariad at Grist ar efengyl. Llawer o broffeswyr ddim yn hoffi'r efengyl. Maen nhw eisiau un arall. Faint o'r efengyl maen nhw wedi deall dwi ddim yn gwybod. Cawn wybod yn rhagwyddoldeb. Ond dwi yn credu bod yn gyfrifoldeb i ni rybuddio. Efallai, os ych chi'n hoffi efengyl ysgafn, efallai bod chi'n hoffi'r efengyl anghywir. Chos nid efengyl ysgafn yw'r efengyl Crist. Mae e'n fater o dramgwydd, dwi'n gwybod hynny. Doedden nhw ddim yn hoffi'r Iesu. Roedden nhw'n cyhuddo'r Iesu o fod â chythrael ganddo. Roedden nhw'n cyhuddo i weisio nef a'i ddisgyblio nef fod yr un peth yn dilyn Beelzebub. O ie, mae'n wir, mae'n ni'n gwybod hynny. Ni'n gwybod be fi pobl yn dweud. Ond hyn sy'n rhaid i ni dal i ddweud. Mae'n rhaid i ni rybuddio chi. Rhaid i ni rybuddio chi a gofyn hyn wrthych chi. A oes na rhywbeth am lais yr Iesu yn yr efengyl yn eich atynnu chi. Yna dewch ato tra fod cyfle. Galwch arno tra i fod yn agos. A pan dowch chi ato, dyna i chi addewid. Unwaith i chi yng Nghrist am holl dragwyddoldeb. 1:41, adnod 4 a 5. Dyma i chi gadernid y Cristion i etifeddiaeth. Anllygredig a di-halogedig a di-ddiflangedig ac yng nghadw yn y nefoedd i chi. Mae'r etifeddiaeth yn barod, mae'n aros i ni. Dwi ddim yn gwybod, fi'n dweud un sawl gwaith, dwi ddim yn gwybod. Falle cyn diwedd y nos, dyma i chi pa mor gyffroes yw e. Falle cyn i fi fynd i gysgu heno. Cyn i chi fynd i gysgu heno. Byddwn ni'n cael blasu ar yr etifeddiaeth. Am eiliad fydd honno, i'r Cristion, y ddafad yn dod at y bugail. Trwy ffydd lan at hynny, ond nawr bydd ffydd yn diflannu troi'n olwg. Dyna pa mor agos yw'r etifeddiaeth yma. A mae'r etifeddiaeth i ni'n mynd i fod yn y nefoedd. A mae'r etifeddiaeth yn mynd i fod yn anllygredig, di-halogedig a di-ddiflanedig. Am eiriau, sy'n amser i fynd trwy'r ein gyd nawr, ond am eiriau. Ac os ych chi ddim yn gwybod beth yw nhw, dwi ddim yn ddadl i cael rhyw gyfieithiad pitw arall. Ewch i'r geiriadur a ffeindio mas be maen nhw'n golygu, achos maen nhw'n anferth o eiriau. Mae'r ffôn symudol yn gallu dweud oedd chi rhywbeth, ond dewch i'r oedfa i glywed. Beth yw hwn? Mae Duw yng Nghrist wedi darparu iachawdwriaeth i ni ac etifeddiaeth yn y nefoedd sydd yn anllygredig ac yn ddi-halogedig ac yn ddi-ddiflanedig. Ac hyn sy'n sicr, mae ynghadw yn y nefoedd i fi. Mae'n barod ac falle bod y drws yn aros i fi nawr. Heno yma, fori, sa'n gwybod pryd? Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i iachawdwriaeth. Parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Dyma i chi sicrwydd iachawdwriaeth. Ioan 3, rhaid gorffen o hwn. Ioan 3:16. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd ei unig anedig fab, fel na choller, pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Nawr dyma i chi'r efengyl, ond dyw pobl ddim yn licio'r efengyl yma. Dyma'r tristwch fyddant yn treulio tragwyddoldeb yn deall yr efengyl ac yn gweld y boen o'i wrthod e. Ond os na rhai sydd yn gwrando, sydd yn dechrau meddwl dyma i chi ryfeddod gras efengyl Crist, yna gwrandewch a dilynwch Crist
a dewch at y groes. Peidiwch oedi tan i chi ddod at y groes. A chyffeswch eich pechod, edifarhewch. A chredwch, fe fyddwch chi'n credu, achos beth sydd yn mynd i ddigwydd os yw wedi dod â chi fyna, fe fyddwch chi'n derbyn yr hodd o ffydd. Rhywsut. Ac wrth chi godi o droed y groes, fe fydd y ffydd yn rhan ohonoch chi, fyddwch chi'n gallu ymddiried yng Nghrist, a'ch bod chi'n saff am byth, am dragwyddoldeb. A minnau ydw i fy'n rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfargollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am gadernid a sicrwydd, a rhyfeddod yr Efengil, ac yn diolch am dy ras, ac yn diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi darparu'r cyfan ein mwy ni, yn ein lle ni, bod e wedi dod ac wedi cyflawni'r cyfan i ni. Helpa ni ddod o Dduw trwy dy ras i'r man hynny, lle byddwn ni'n gallu dweud ein bod yn pwyso ac yn ymddiried ac yn mynwesu'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Bendithiad tir nawr diogela ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen.